Saluton carai visitantoi en la Viva Gazeto de Esperanto Asocio de San Paulo. Permesu que hodio mi comenzo mian etan presenton per iomete pedanta latina fraso errare humanum est. Kial mi diras tion? Ĉar lastatempe mi rimarkas ke multaj samideanoj en Brazilo kaj ekster Brazilo ofte eraras la uzon de la verbo vesti. Oni diras ofte: mi vestis la pantalonon, mi vestis la ĉemizon, ŝi vestis belan robon. Tute ne, tio ne estas ĝusta. Laŭ la vortaro, vesti signifas surmeti veston, kovri per vesto. Do oni ne vestas la pantalonon, ĉar oni ne kovras la pantalonon per vesto. Oni sin vestas per pantalono. Oni sin vestas per blua ĉemizo. La knabino sin vestis per bela robo, nova robo. Se vi preferas, vi rajtas ankaŭ uzi la sinonimon surmeti. La knabino surmetis novan robon. Mi surmetis bluan ĉemizon. Estas sinonime. Tio ŝajnas tre simpla, tre ofta uso de vorto kiu prezentas nenian malfacilon. Tamen, vidu bone. Ĉu vi konas ĉi tiun libron? Mi ĵus relegis ĝin. Ĝi estas klasika libro en la literaturo de Esperanto, originala literaturo. El la Manico de Reto Rossetti, bonega autoro, bonega stilisto en Esperanto, kiun ni ĉiuj admiras. Sed vidu bone, sur ĉi tiu eldono de Stafeto, la fama Stafeto de 1925, mi trovis la jenan frazon sur la paĝo 47. Vidu bone, atentu bone. Kiam mi helpis al ŝi vesti la surtuton, mi kisis ŝin denove. Kiam mi helpis al ŝi vesti la surtuton. Oni ne vestas la surtuton, oni sin vestas per la surtuto. Do li devus skribi: kiam mi helpis ke ŝi sin vestu per la surtuto, aŭ ke ŝi surmetu la surtuton. Vidu che et Reto Rossetti shainas che shaine ne obeis la vortaron. Kai en la sama libro, pagio 203, oni povas legi la jenan frazon, alian frazon: mi devus nun vesti la plei charman mienon. Oni ne vestas la mienon, oni sin vestas per mieno. Do li devus scribi: mi devus nun min vesti per la plei charma mieno. Curiosa afero che dum la tuta libro li ofte usas la verbon vesti, cae giuste, tutte giuste, nur en ĉi tiuj du frazoj ŝajne li distriĝis aŭ dormetis, cae eble tio ne estas tre giusta. Tamen, Reto Rossetti, brila stilisto en Esperanto, ĉi tiu libro estas leginda libro, mi tre rekomendas ĝin, kaj tio donas al ni pardonon, se ankaŭ ni ordinaraj esperantistoj de tempo al tempo faras misaĵon. Do mi lasas al vi la memorigon pri la verbo vesti, kaj mi ripetas: errare humanum est, tamen persisti en eraro estas diabla afero. Coran saluton, parolis por vi Paulo Sergio Viana por la Viva Gazeto.